Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Accá, roibar, 2 tarík Jun 2024. Accá, hóboror surhí. Bangladecór Rohingyar refugee ferecani kemp fúrar luksán. European Union, British hókumotor aros Bormar Rohingyar zulum bon goríbor. UNHCR or zimmadaror boitók, Bangladecór hókumotor Rohingyare modot goríbor. Ukraine, Russia toiyari lorar mamela hól goríbor Chainar ferecani. Mog bagi dair eir elan, Rohingya ókkolore decóitta hók dibor, duniyar muúntu jenosaidor sáfaire rukíbor kucíc. Amnesty International aros, decóitta maincóre motor sáza de dinore rukíbor. Amerikanor hókumotor ferecani Budirong cóoror Rohingyar Mog bagi dair zulum. Bangladec Cox's Bazar toitta Rohingyar kemor bútore dinor 12:30 baze thaimor modde Asimboror oin dóriyona 200or uore foijjonto Rohingyar gór ókkol zoliyona 1200or uore foijjonto Rohingya begór óiye buli UN or riport motafek zana giyé. Oin dóijje de íbar modde héndilla hospital edde, duan edde, beca beci UN or ofis ókkol zoli giyé de híyanor fuañtiyona héndilla kessú manúic fura zohomor gali óileyo mara no za buliyo kemor bútottún riport goijjé. Ehónor thaimor modde kemor bútore din bodin oin dóronor zoriya 2000or uore foijjonto manúic begór óiyona mumikká Rohingya inor hána fina táka beca beci ferecani loi mukabela gorá foredde híyanor fuañtiyona. Héndilla kessú kemor bútore hóra maincór dair fuain ókkol oin dóra dibolla kucíc gorédde thaimor modde kessú Rohingya ókkol dóijje buliyo kemor bútottún riport goijjé. Héndilla kisímor kemp furai donor zoriya Rohingya ókkolottún tákon edde héndilla gura fuain edde bura maincór loi beca beci dhoror mukabela gorá forer buliyo hoiyé. Yián óiye de UNB riport. Singapuror cóoror modde Shangri-La buli hoi nam diyona mocora goijjé de íbat ASEAN edde, European Union edde, British hókumotor ministar loi mocora goijjé de íbat Bormar bútore soledde ferecanir mamelare hól gorí zaibolla buli boitókot házir óiye de íbar modde British Prime Minister, Russiar hókumotor State Minister Mrs Anne Marie de héndilla European Union Bormar nomainda Drosman edde Indonesia edde Malaysiar hókumotor ambassador ó boitók íbat mocora gorí military ye decór bútore kún hórabi zulum ókkol gorí aiyé de inore rukíbolla edde military ore UN or torfóttun saf di zaibolla buli State Minister British hókumotor torfóttu de Indonesia edde Malaysiar torfóttu de European Union or torfóttun aros goijjé de yiánor fuañti Bormar bútore cánti boni aibolla de ASEAN or mamela yiánore duniyar torfóttu diyan diyona hól gorí zaibolla de military zulumor zoriya Bormar bútore beca beci decóitta ókkole duk fadde híyanor fuañtiyona mumikká decóitta ólor uore democracy boni aibolla buli lagatar modde kucíc gorí zaibo de yiánor fuañtiyona. Héndilla Rohingya ókkolor uore yó Arakan State Butidong edde Mongdo cóoror modde Rohingya ókkolore bola zuri military lor modde loiyona koumor bútore naforoti foida ódde hínore bon goríbolla de Rohingyar uore soledde zulumore bon goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye de Singapore riport. UNHCR or zimmadar Mister Filippo Grandi de Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Foreign Minister Doctor Hassan de UN or ambassador Muhammad Muhit de héndilla UN or WP UNDP de WHO de, UNFD de, oinno aró UN or daikko loi mocora gorí Myanmar Arakan State or bútottún genocide hái Bangladecót toitta sahara loi de héndilla Rohingya ókkolore modot gorí cántir torof Bormar mazé wafes dibolla buli UNHCR dail loi mocora goijjé buli yó Bangladecór Foreign Minister torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na. Kemor bútore Rohingyar halot din bodin hóraf ói aiyér de yíanor fúañti na. Kemor bútore Rohingya ókkole beca beci hóraf hamor zoriya fura Bangladecór uore ferecani loi mukabela gora forer buli yó Foreign Minister torfóttun UN or dail loi mocora goijjé de eçe elan goijjé de yíanor fúañti na 10 lakor uore foijjonto Rohingya ókkolore Bangladecót zaga diyé de yíanor uore yó beca beci cúkuriya gán adai goijjé. Yían óiye de UN report. Ukraine edde Russia lorair mabolare muúmikká cántir torof hól gorí zaibolla buli Switzerland or mazé mocora gorí zaibo de íbar mazé Russia note edde óile muúmikká mabola yíanore cántir torof hól goron muckilot dahá zadde yíanor fúañti na. Muúmikká Russia sára boitók íbat uçónor mazé muckil asé buli yó China r President Jinping or torfóttun European Union or decóre húciyari diyé de yíanor fúañti na. Ukraine edde Russia lorair halot beca beci hóraf ói aiyér de yíanor fúañti na. Russia edde héndilla Ukraine or mabolare hól gorí dibolla kucíc goríle yó muúmikká nakamiyabi dahá zadde yíanor fúañti na. Muúmikká Ukraine ore fit no diyé na NATO dail zimmadar Mister Jens torfóttun Ukraine or fúañti na beca beci dec ókkol fuñza loiyé na modot gorí zaibolla de héndilla Ukraine or uore 400 héndilla beca beci US dollar billion or uore foijjonto modot gorí ailé yó ehónor thaim or mazé Ukraine or uore NATO torfóttun 40 billion euros modot gorá giyé de yíanor fúañti na. Muúmikká aró beca beci gorí zaibo de yíanor fúañti na. Ukraine or uore NATO torfóttun muúmikká lagedde héndilla saman ó di zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de NATO report. Myanmar Arakan State or bútottún Mog bagi hátiyar dóijje de e dair torfóttun Arakan State or bútore Rohingya koumore mari dóri fara ókkol fura diyé na házaror uore foijjonto begór goijjé de mabola loiyé na international de UN de héndilla Rohingya dair ókkole Mog bagir uore hosúrbon diyé de yíanore Mog bagiye inkar goríyé na héndilla Rohingyar freedom fighter RSO ARA r uore enzam diyé na military uore yó enzam di Mog bagiye honó zulum no goré buli hoi inkar gorédde yíanor fúañti na. Héndilla Arakan State or bútore asé de Rohingya ókkolore muúmikká koum dórmo zat forok no gorí na decóitta citizenship edde human right insani hukuk di zaibo buli hoi Mog bagi daiye duniyare media ókkolore elan gorédde yíanor fúañti na. Rohingyar right hon torika loi dibo de yían aijjó saf gorí elan no goríle yó ar tará Rohingya hoóde lofzó íbare hom estemal gorí Musolman estemal gorédde yíanor fúañti na. Muúmikká mabola yíanor uore dec bidecót asé de Rohingya dair ókkolottún báfa sinta gorón beca beci zoruri. Mog bagi daiye Rohingyar right dibo buli hoi Rohingyar uore genocide de gór ókkol fara ókkol manúic ókkolor begór goijjé de duniyar muúntu safai dibolla kucíc gorédde yíanor uore yó beca beci diyan di zon zoruri. Yían óiye de e report. Amnesty International dair torfóttun fura duniyar bútore 144gán decór bútore ehónor thaim or mazé beca beci dec ókkolor bútore manúic ókkolore héndilla hosúrbon diyé na motor sáza dedde héndilla dec 16wanor uore foijjonto lot faiyé de éçe bútore 1000or uore foijjonto maincóre motor sáza diyé de éçe bútore China, Uttor Korea, Vietnam héndilla Arob dec edde Myanmar ó asé buli yó Amnesty International torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na. Héndilla duniyar bútore 144gán decór bútottún 112wan decór mazé motor sáza diya bon goríle yó ehónor thaim or mazé Borma, Uttor Korea, Vietnam edde Arob decór bútore beca beci manúic ókkolore motor sáza diya bari aiyé de inore zoldi bon goríbolla de motor sáza dedde kanun ibare hótom gorí zaibolla buli Amnesty International International torfóttun UN edde héndilla international hañsé dorhás goijjé dé yíanor fúañti na. Moutor sáza dedde yían ekkán becá becí ferecanir mabala buli yó hoiyé. Yían óiye dé Amnesty report. Americanor President Joe Bidenor hókumotor hotá hoiyé zimmadar Mister Matthew torfóttun Myanmar Arakan State Buthidaung cóoror modé Mog bagi dhái eiye Rohingyar fara ókkolóttun nelai diyóna becá becí thon fara ókkol furadi Rohingyare mara dóra gorí begór gorí aiccé dé yíanor uore Americanor hókumotor torfóttun becá becí ferecani de Rohingyar uore zulum ókkol gorí aiyé dé inor uore zoldi bon goríballa de héndilla misá gollot hóbor de naforotor hotár zoriya Rohingyar uore bicí zulum bari aiyé dé yían oboddac ógiyoi buli yó Americanor hókumotor torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé dé yíanor fúañti na. Rohingya musolman ókkol héndilla 2017 modé Arakan State or bútottin genocide zulum háiyona Bangladecót sáhara loi dé héndilla Rohingya ókkol kemor bútore yó ferecanit asé dé yíanor fúañti na. Arakan State Buthidaung edde Mongdo cóoror modé ehón Rohingyar uore military de Mog bagi e dhái de héndilla hátiyar dóijjore dháiyor loráir dormiyanor mazé Rohingyare zulum gorédde yían ekkán duniyar kanunor hélafor bará zulum de yíanor fúañti na. Rohingyar uore soledde zulumore bon goríballa de Buthidaung Rohingyar uore modot gorí zaibolla buli Americanor hókumotor torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé US report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.